cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Comme je vous l'ai dit dans le post antérieurement, je vais vous expliquer un petit plus que j'ai appris de Mario Pépin. Quand le cerf de Virginie cale comme ceci, avant de faire ce son-là, le mâle, faut qu'il prenne son respire. Le respire, c'est comme le sniff. Là, je suis un peu nerveux parce que j'ai plein de caméras sur moi. Là. Je commence à avoir chaud. Là. Fait que là, je suis pas mal en demande dans ce temps-ci pour le call de cerf de Virginie. Fait que je vais vous apprendre un nouveau truc qui va vous sortir votre épingle du jeu. Fait que là, j'ai mon Gino Dragon qui rit pas mal. Là. On appelle ça le sniff. C'est le souffle qu'il prend avant de faire le grand. Le sniff, c'est comme ceci. Vous faites ça simplement et ne pas brusquer les choses. Vous entendez quelques minutes et après ça, vous le recommencez. Mais écoutez bien alentour, car sûrement, vous allez entendre arriver en trompe un beau mâle. Mais là, vous le recommencez une autre fois. Avec ce petit secret que je viens de vous dévoiler, c'est sûr que vous allez vous attirer un beau mâle dans votre coin. Sur ça, je vous souhaite une bonne chasse et une bonne saison à tous les membres. Faut le capoter, man! Faut le capoter, man! Faut le capoter, man!